Jornada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao. Asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection. Bicol Connection.
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gone, bangong makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipan siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipan siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DZKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City. Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD. The family of the late Felix and Lucia Penetrante. The family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco.
General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District, Engineer Philip Bitao and family, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si Simonette Pacheco. Na-diagnose po ako ng kidney stone February 5. Nag-start po akong uminom ng Ionic Minerals. Sinunod ko lang po talaga yung explanation kung ano po yung dapat kong kainin, kung ano po yung dapat kong iwasan, kung ilang baso, and tapos kung ilang drops po yun. February 18, yung pag-ihi ko medyo may pressure. Tapos po may gumuhit lang po na pain sa may stomach ko. Pagtingin ko sa floor ko, may nakita po akong stone. Alam ko agad na yun na. Out of nowhere, teary-eyed. So nung lumabas talaga siya, ma'am, sabi ko, Lord, salamat po. Thank you po kasi ginaid mo ako para po malid niya ako kay Dr. Paragas. Malaman ko itong Ionic Minerals. Sa mga nakikinig po na nag-hesitate pumunta at itry ang Ionic Minerals, wag na ho kayong mag-hesitate na pumunta dito. Super makakatipid na kayo. Super gagaling pa po kayo. Legit na legit. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc. Tuwing alas 3 ng hapon, dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atin sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog gan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indog Boss. Pet sa uno kita kan bulan na Pebrero, aldaw po kita nin Webes. Saod sa sentro ka na syudad nin Iriga. Man sa mga may isasaod.
Banya to sa lado technical si Chabe na obra, sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon. Sa transmitter day ko nahiling. Ako man po si Philip Serdan Barasanan sa Dumakayban, ngunya na pagkaldaw. Una ako diretso na, so pag init-init ka na panahon, bagong aga nahiling ko, so sirang ka na aldaw, ngunyan na bigla na sa naman bagang nagbago na sa uran, turo tagiti. Talagang ibang klase sa tuyang panahon ngunyan. Paburo bago. Okay, good morning sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko kan Syudad nin Iriga, di sa Rinconada area sinman probinsya kan Camarines Sur, dyan sa Tercer Distrito kan probinsya nin Albay, pa lang ako dyan sa City Hall ka na Syudad din Irigangon niya na pagkaaga. Nakaulay ko si Attorney Nonoy Wapirina na City Administrator ka na Syudad din Iriga. Alagad sabi niya ay namo na siya mapa-interview ta naiintindahan tamanan sa iyang kamugtakan ngunya na mga panahon. Kumbaga may dikit na pigmamati. Alagad itong manunungod po sa nagdadangadang na Tinagba Festival kana Syudad nin Iriga, pigpuunanaan mga okasyon. Yan nga ni nagkaigwanin na motorcade itong pagselebrar ka na 34th Civil Registration Day. Kaya yaon dyan ang okasyon nakasentro sa City Hall kana sa tuyang syudad. Siyempre baka yaon sa mga taga Civil Service Commission, pero sa mga magiging bisita ka na sinambit ng okasyon. Tapos nakaulay ko man po na tourism officer ka na Syudad nin Iriga sa pagi ni Engineer Nona Vanessa Santiago. Sabi niya pigpa-finalize pa itong programa, mga activities sa Tinagba Festival. Maka sa Lunes, sabi man ni Pading Jess Gonzales, magpaluwas na ka na finalize na mga activities as in programa sa gigibuho na Tinagba Festival. Pero igwa na pong mga okasyon na pinagpunan and connection ka na Tinagba Festival. Tapos kumbaga nakapreparar naman itong mga manlain-lain na komitiba na nagkakaput po ka na mga activities. Aktibidades ka na Tinagba Festival. Abangan yan sa maabot na Pebrero 11. Antes kan pag-abot kan Pebrero 11, kadakol pang mga aktibidades an gigibuhon, nakatalaan, nagibuhon. Ngunyan pala nasa RPTV para sa Pinoy na samuyang network sa TV. Kumbaga nakipag-merge sa ano yan, RPTV.
po ngunyan sa mainit na pinag-uurulayan, mga kontrobersiya sa satuyang gobyerno. Tapos ining sa oral daw na pagkabuhay kan mga kababayan niya to. Ining daing hotahot na mga patot sa dahan kan kampo ni Presidente Bongbong Marcos sa ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Ano na yan? Kadakol pong pwedeng tutukan sa tuyang nasyon. Kung ano-ano na sanan mga pinagkakaabalahan kaining ibang mga politiko niya to. Maray sindat ang mga marahian buhay sa mga Pilipinong nagtitios na rumayo sindang pakiaram. Milita nagdadangadang na naman po ang eleksyon. Sa maabot na Oktubre, filing na naman kan mga kandidato sa lokal. Kung ano-ano naman ang mga nagruruluwas na issue, mga kontrobersiya sa tuyang gobyerno. Pag-aling-aling sana duman sa mga kababayan niya itong nagtitios na nagsasapo kan kasakitan sa pagbuhay ngunya ng mga panahon na nagpaparamahal ang presyo kan mga mayor na barakalon. Pero kan bagas asin na produktong petrolyo na daing hutahot sa pagpara langkaw ana presyo. Kumbaga suhay duman sa mga pinagtaram kan sa tuyang presidente durante kan panahon pa sana na siya nagkakampanya kan panahon ng eleksyon, nasubot gigibuhon niyang 20 pesos ang kada kilo kan bagas. Hain, yan ang dakulang kahaputan kan mga kababayan niya to, mga namamanwaan ngunyan po mga panahon. Sabi nga ni kan iba, naagta kamungod. Haloy na po na mga ginigibo yan kan nagkapirang mga politiko digdi po sa satuyang nasyon. Puro sa naman mga, kumbaga, promesa para sa karahayan kan mga Pilipino. Mayo man pong nangyayaring katotohanan o realidad. Kumbaga sendang mga itinataram minsan karusuhay sa hawak. Yan po ang namamalisyahan kan sa tuyang mga kababayan na mga Pilipino. Kaya di ba mga disganado daw ang isa'y maging presidente sa Nasyon Pilipinas kung arog kan sistema. Talagang masakit na makuha ang totoong pagbabago kan sa tuyang nasyon. Saan tunay pong pagbabago, yaon man sana sa kamot kan mga Pilipino. Lalong-lalo na po itong mga yaon sa posisyon, itong mga yaon sa gobyernong mga opisyal. Sinda po ang inaasahan kan mga namamanwaan na magpapaarog nin tama. Magiging ehemplo tanganing mapakarhay ang sistema kan sa tuyang gobyerno. Kundi ang nangyayari, sinda palugod ang nagiging mga pasaway ang iba. Imbes pagkaabalahan itong kung ano ang ikakarahay kan Nasyon Pilipinas, sa indang pinagkakaabalahan itong ang iba mayo man gayong kamanungdanan dahil man makakatabang sa mga o sa buhay kan mga Pilipino. Lalong-lalo na po itong pinagsasabing nasa laylayan. Kung sincero po ang mga opisyal niya to kan gobyerno, itong iba na talagang desidido na magserbisyo, pakarhayon ang sistema kan gobyerno ba kung ano-ano ang mga pinagkakaabalahan ngunya ng mga panahon pagharanin ng eleksyon. Maburutwanan kung ano-anong mga isyo, kontrobersiya. Kumbaga mga lumang tugtugon na yan, digdi po sa tuyang nasyon. Ang tao dahil na binsido sa arog kaya ng mga sistema. Kadakol ang pwedeng gibuhon kan mga opisyal kan sa tuyang gobyernong
kumbaga mapakarhay ang pagbuhay kan mga Pilipino, tabangan itong mga yaon sa laylayan. Kundi ang iniisip ninda mga personal na interest. Field Report! Bueno, nasa linya si Diggs Martinez, ini ang totoong Rodrigo. Go ahead, tabi, Karundang Diggs. Good morning, Karundang ko, Philip. May nakawa kita nga bareta dito sa Commission on Elections Bicol o Comelec Bicol na kung saan nag-preparar na nasabi ka ng ahensya para sa maabot na voter sa registration sa maabot na Pebrero 12 kan kasunting taon. Sigun si Regional Election Director, Atty. Maria Juana S. Velez, kan nasabi ka ng ahensya na sa ngunyan sa sana tapos po sa indang inihibo pagpreparar sa indang opisina sa pagpuno sa voter registration o continuing registration na mapuon sa Pebrero 12 hasta September 30 kaini kusunting taon na 2023. Ini sa katakuda ni para sa national and local election sa maabot na Mayo 20 sa masunod na taon na 2025. Sabi ka na opisyal na tulong proyekto ang ipapatog kan komisyon sa Lauga kan 8 bulan na voters registration kini ang satellite registration sa mga hararayong barangay sa rehiyon ang duwa ang register anywhere program sa mga highly urbanized cities in capital town kan mga probinsya asin ang pagtuluyan na dagos-dagos na online activation kan mga na-deactivate na mga record na manda niya ang mga election officers na dapat abuton ang gabos na barangay sa ibang area of jurisdiction sa satellite registration. Interesante sa Register Anywhere na program, gigibon ini inot sa siyudad ng Legazpi asin sa siyudad ng Naga, pati naman sa mga capital town, araw ka Banwan ng Daig, Camarines Norte, Pili Camarines Sur, Sorsogon City sa Sorsogon City, sa Sorsogon Province, Masbate City sa Masbate Province asin sa Birac, Catanduanes. Asin pero pa kami pa nanawigin man ka na komisyon ang kolaborasyon sa mga mall, hindi sa Rehiyon Bicol, tanganing maging voter center sa mga maabot na eleksyon. Inot na ini nga pig pautob sa pagikan SM malls na target man na nindaan ibang mga mall hindi sa Rehiyon Bicol. Nagapil naman ang opisyal sa mga parehistro na dahil na halaton ang deadline kan registration na dito sa Rehiyon Bicol igwang labi sa 5 milyones na registered voter kibanan na ang mga nagpuboto sa Sangguniang Kabataan o SK. Kaya mo nakabili pa na kanya itong bareta haliging sa Comelec Bicol si Karundang Diggs Martinez Jr. Para sa PNDC kaya ang bagumang kairiba reporting. Report! Maragos po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 32 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Salamat Karundang Diggs Martinez sa mga heras mong informasyon ali dyan sa maugmang lugar. Kung minsan si Diggs yaon duman sa probinsya kan Albay, duman sa Albay may buhay. Tapos sa maugmang lugar, Siyudad Canaga. Lakop-lakop ni Diggs Martinez ang Rehiyon kan Bicol Minsan, bareta niya, aling Sorsogon. Pwede na yung magkandidatong senador. Katampad ni Tatay Digong Duterte. Kaparehas mampatisin da Rodrigo. Papakonsuelo sana po kita yung pre-stress ka na mga nangyayari sa Nasyon Pilipinas.
sa tuya ang aning presidente, Bongbong Marcos, sa kasi dating presidente Duterte. Sige, sanan patinot sa dan, relax kan buhay. Dawa nagtitios sa mga Pilipino. Ayaw mga sindang mga pakiaram kan mga nangyayari sa pagkabuhay kan mga kababayan niya to. Dawa nagtitios, tas hindi mga marhayan buhay. Kung magkaloko-loko ang Pilipinas, marulupad sa na naman ini, pasiring sa ibang nasyon. Babayaan ang mga Pilipino. Nangon yan, halos mayoriya po kan mga Pilipino nasusuya sa sistema kan sa tuyang gobyerno. Na imbis magtarabangan so dating leader, dating presidente saka ang presenting administrasyon, iba man ang pinagkakaabalahan sigan paturot sa dahan na mayo man na makukuang direksyon ang nasyon Pilipinas sa arog kaya na bagay. Pakarhayon bagaan mga programa kan sa tuyang gobyerno dapit sa mga pag-uuma pagtatanom. Tapos ekonomiya kan sa tuyang nasyon kun yan ang tutukan na kumbaga pakung an ekonomiya ta magpara-ekonomiya sana lalong-lalo na sa bagas. Magparatipid kan sapnaon. Ewan po ang naririsa niya to sa mga Pilipino niyan. Daw ano ka titipid kan puwarta, talagang nasasakitan po ang mga Pilipino. Kumbaga, dahil na ninda kayang napagpara bangaon ang budget, kulang man giraray daw pinano sa kamahalan sa napukan presyo kan mga barakalon. Itong mga pamilya na kumbaga hikahos, sinasakit po na mabudget ang pang-ural daw. Maray sa mga nag-aasa sa naman sa gobyerno kung anong perming itataong ayuda di nagray nangod. Pero sa mga naghihingo, nagtatrabaho, iyulugod po ang nasasakitan ngunya ng mga panahon. Maray sa mga miyembro kan porpis, tapos ililista duman sa listahanan, kalahi, tupad, ayahay bagaan buhay kon minsan. Digdi sana sa tupad na yun, kalahi, basta magtrabaho ka, may hahalaton ka. Pero mas maray ko yun, kumbaga sinasabing food for work. Nagtatrabaho, daw pigtatawan ayuda kan sa tuyang gobyerno. Kisa man duman sa mga miyembros ka na Pantawid Pamilya Pilipino Program, ano iba sa naman na talagang iyo na sanan inaasahan na kumbaga iyo na sanan inaasahan ninda na pagparahalaton matawan sindanin ayuda. Bako naman talagang duman sa dapat dagusan na an kwartang hali sa DSWD sa gobyerno ang dapat padumanan kan pundong yan para sa purpose iyon pagpapaadal kan mga kaakian. Ang nangyari pampamilya na po. Ini po ang totoong nangyayari sa ayudang ini kan purpose. Maray sa iba na talagang naghihinguha daw may ayuda na, kumbaga nagtatrabaho pa, pero sa mga nagpaparaharalat sana na matawan kan sinambit ng ayuda, dyan po ang triste. Tapos dahil man nag-uutob kan mga policy dapit sa Pantawid Pamilya Pilipino Program. Onyan darakan pagkahera kan mga teacher, sabi mercy. Yun na lang po yan ang ipinapataw na kastigo duman sa mga miyembros kan purpose
na daiman na kumbaga inaatisbaran at silang obligasyon. Kaya masakit po kung arog kaya na sistema talagang matios ana sa tuyang nasyon. Ang bilog na ringkunada nakatutok na kay Philip Baracena. Tangon yan, barato na sanang mababakal niya to. An batag, ining kalibo. Nagpaparabarato, an iba, nagraralapa na sana. Taan kangkong mahal naman. An mga ugbos kamote, di ka naman makakuha 5 pesos an bugkos. Diyan nga ni sa ano yan, sa Santiago. Pero minang 20 pesos an bugkos kan kangkong, pero matatagas pa ang iba. Mga tinda kang mga ngod, mo pati matawad-tawada na. Kaya bangao na sana, gibuon 10 pesos. Kukunat man niya. Bangaon mo sila niya, tang kaya ming, ibakal 10 pesos sana. Ay, dahil nga pwede sir, pambira. Tawadan muna sa nalugod nga 5. 15 na sana. Sampatan, bugkos, kung minsan, mas magayon pa ang mga binugkos dyan sa sentro kan siyudad. Kaya niya ako, dipisil pag-arog na kainan mga negosyante sa Pilipinas. Kaya dahil nag-aasinsong gayo pong mga negosyanteng Pinoy na saradit. Itong inapod na small and medium enterprises. Sobra kung magdirilin siya. At ang kumbaga mga pinagkuruaman sa naninda kung sa insain yan, yan iba. Maray sa mga pigtutumar talaga ang paninda, mga tinumaran talagang siyempre madilin siya man yan. Nin kunya na sabi nga ni Ikayan, dikit sa naman ang nagaging tubo. Pero ini pong mga ibang nagtitinda sa barangay, pwera kan sana all, sobra man kung mag-dirilhin siya. Maray nga ni kung igwaman mga tanuman ng iba, kung sain-sain sa naman yan ginutos ang kangkong. Tapos kamahal pa kan mga presyo, ayaw man sindang pwesto. Sige sa naman ang ralakaw-lakaw dyan sa barangay. Tatangro duman sa mga harong. Bakal na nga kamungod. Diyan pati sa mga barangay, mahiling mo may magtindanin pansit. Yung mga turo-turo, puro na yan. Sarabayan yan, kadakol na. Diyan sa Santiago, digdi po sa siyudad kan Iriga, puro na yan tindahan ng mga karihan. Kaya din nag-aasinso ang mga Pilipino. Kumbaga mga arog-arogan. O kompetensya ho na puro parehas pati ang gusto nindang negosyo. Ini po ang kaluyahan kan mga saradit na negosyante digdi sa tuyang nasyon. Kung arog sa ibang nasyon, arog kan mga inchik, nadakulaan mga kapital, ay sinda nagpapararehas nin mga paninda, pararehas na negosyo ta. Siyempre makurumpitin siya ang kamo kung pararehas ang sendong negosyo.
masasakitan na magkakabaranga-bangaan na customer, dikit sa naman siya nung madilin siya. Kaya minsan naiiba ang mga Pilipino talaga pag abot sa pagninegosyo. Meron, tis po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa tumit man siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit man siya. Hello Bright Bar Blue, isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services sa GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more!
Cash in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Maragos po kita rin sa tuyang programa. Pala na PNP Bicol ang nakakuha ka na third spot. High performing unit nationwide after securing a 96.94% grade in OPER o ining UPER. Police Regional Office 5 or PNP Bicol won the third place as high performance unit in the country. This is after their office earned 96.94% grade as an outstanding average unit performance evaluation rating. Among the bases were the successful various campaigns and operations against illegal drugs, terrorism, criminality, and others in different provinces in Bicol. Because of this, just continue to implement various measures to maintain order and peace in the whole Bicol region. Congratulations po sa PNP Bicol sa dakulang onrang nakuha nindo. Maray pa duman sa Berak Katanduanis nakaresibinin mga life jackets as in maabot sa sobra sa
700 na mga parasira ali sa Banuan Canberak sa Catanduanes. Ini na para mas lalo pang mapahigot na seguridad kan nasambit ng mga benepisyaryo na pinagapunduhan kan lokal na gobyerno. Sa indang datos na ipinaluwas maabot sa 700 asin sa isentang mga parasira ali sa mga barangay kan Palnab del Norte, Palnab del Sur, Igang Rawis, Prancia, asin man Batag, Marilima, Ibong Sapa, San Vicente, Magnesia del Norte, asin man Magnesia del Sur. Nakatagama man na isagibuan pananaw kan kaparehas na kagamitan sa bulan kan Marso para sa iba pang mga rehistradong parasira sa Banuan kan Berak. Maray paduman pinagtawaan ng mga life jackets ano man daw digdi sa probinsya kan Camarines Sur. Itataw kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Man sa nasyon po ka na Guatemala, nabiglaan mga tao sa sinambit ng nasyon kana mahiling nindaan mga automated teller machine o ATM na pinagdukutan ng mga labas na sira, pambihira. Basado sa naging resulta kan sinagibong investigasyon kan mga autoridad, nag-abot sa 13 mga ATM ang pinagdukutan ka na sira sa manibiibang mga lugar sa nasambit ng nasyon. Ang mga ladawan na nangyaring insidente iyo na pinag-post sa Instagram na nag-animan ngunyan nin ginatus asin rinibong mga reaksyon. Man sa syudad kan Naga pinagasuspindi kan Commission on Elections ang pagresibi kan mga signature forms dapit sa People's Initiative. Ini ang pinagtutulak kan nagkapirang mga congressman na charter change. Sa sarong press conference sinabi ni Chairman George Garcia na kaipuhan init ang aning maiwasan ang pagkalito, pagkaribong o ano pa man na problema sa interpretasyon ka na probisyon. Sigon kay Comelec Officer Attorney Mike Julia Jr., sinabi kay ining ana sa indang opisina na mayo man na o day pa man nagpupundo dahilan ta mayo pa man nare-receiving mga pirma dapit digdi asin sabi niya
paman subot naghapot dapit digdi, mayo paman na namomonitor na nagkakalap ka na pirma. Maghalat sa nasubuot ang COMELEC o mahalat ang Commission on Election sa formal na magiging guidelines kan end bank dapit sa sinambit ng pinag-uurulayan. Mga pamanan paninindugan kan mga kongresista dapit sa nasambit ng lakdang. Dapit man sa pagbabag-ukan sa tuyang konstitusyon. Ito si Presidente Bongbong Marcos nga ni nasuya. Doon na mo na ngayon mga sort of signature campaign na yan. Tapos ining People's Initiative. Manggayan makakatabang sa mga Pilipino kung ano-ano na sa nabagaan na ginigibo na naman milita nagdadangadang na ang eleksyon. Ining People's Initiative na ini tapos ining charter change haloy na po bagang panahon ini big papara susulong kaya ito iba man ang sinusulong ni Tatay Digong itong federal form of government mayo man nangyari. Ako yan ang dapat pagparatauan danin atensyon. Kasi kasuhon ang sistema kan sa tuyang gobyernong mapakarhay. Ang dapat nindang tutukan ngunya ng mga panahon. Bueno, inaabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Diggs Martinez. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa lado technical si Cha Buenaobra. Kuman po si Philip Serdan Barasenan sa indong nakaibahan. Nagsasabing Diyos mabalos kan sa indong daing sawang pag-antabay.